Debí na e demanda grandi di konekshon aéreo pa loke ta trata e ruta entre Aruba i Bogotá, LAN Airlines a habri su promé ofisina komersial na Aruba des djaranson último. E ophetivo ta pa ofresé tur servisionan di LAN den un manera personalisá i direkto pa asina fasilitá e eksperensia na e klientenan. E ofisina di LAN ta situá na Rockefellerstraat 3, nèt banda di Maduro Travel. Lo tin e plataforma nesesario i empleadonan kapasitá pa ofresé na e klientenan i ademas tiketnan aéreo, servisionan di LAN manera redenshon di kilometer, LAN Pass i servisionan di LAN Tours. E desishon pa habri ofisina di benta na Aruba ta den kuadro di e plan stratégiko di e grupo Lantam tin i tambe ekspandé nan presensia den Karibe durante e próksimo dos añanan i di konektá e region aki ku e resto di Sur Amérika via Colombia. Nosotros estamos ya con estos dos vuelos, miércoles y domingo, operando con un factor de ocupación del 82% en promedio, que es bastante bueno. Además de lo que vende Aruba hacia Colombia y el sur, también estamos trayendo mucha gente de Brasil, Chile, Colombia y ahora brasileros. De hecho, hoy el vuelo venía con las 174 sillas llenas y la mayoría eran chilenos y argentinos. O sea que para la isla también es excelente. Ku ta brinda sigur un aspekto hopi importante, ta brinda esnan lokal e oportunidat pa hasi uso di servisio i kumpra tickets tambe aki na e ofisina, pero tambe kisas e bishitante ku tin gana tin tòg akudí na ofisina di LAN na Aruba tambe por hasi esaki. Ambos ta hopi importante, nos ta konsiente ku ora bo kuminsá vuelo i operashon asina aki, bo ta konta sigur primordialmente, bo ta proyektá kantidat di bishitantenan ku ta bin di diferente pais, pero semper ta hopi importante pa no lubidá ku den kaso aki e fluho di Aruba pa tambe merkadonan den Sur Amérika, prinsipalmente Colombia, ta hopi importante. I e ta mustrando di ta un éksito. Aktualmente, LAN ta operá dos vuelo pa siman entre Aruba i Bogotá, riba djaranson i djadomingo. LAN Airlines ta pertenesé na Lantam Airlines Group. E asosiashon aki ta generá un di e gruponan mas grandi di aerolíneanan na mundu den e ret di konekshon, ofresiendo servisionan di transporte pa pasaheronan rònt di 135 destino den 24 pais i servisionan di karga rònt di 145 destino den 27 pais, ku un flota di no ménos di 319 avion ku un promedio di 53 mil empleado.